Ботана, шыдай алмайым. Дұрыс айтасың. Мұндай ұстықты бірінші рет көруім. Су. Су таусылған екен. Сіздер бәрін ішіп қойыпсыздар. Мені сөндіріңіздерші. Ол мәселені өзім қолға алмасам болмайтын секілді. Мен саған не айтып едім? Ешқандай жақсы нәрсе айтпадыңыз. Жоқ, жоспарым жайлы айтып тұрмын, ақымақ. Мен саған бұл жоспар міндетті түрде орындалады демеп бедім. Ия, менің бас екем. Біз суды өшіріп тастағаннан кейін, бүкіл қала тұрғына бұл мәселені шеш алмаған үшін ғажайып зауытты жек көретін болды. Ал біз тұрғындарға суды қайтарғанда, бізден үздік ешкім болмаса анық. Алғысым шексіз, Сайман. Егер сен болмағанда, қайтер едік. Рахмет саған. Енді сенің арқаңда жұмысты қайта бастап, автокөліктерді құрастыра алатын болдым. Рахмет, Сайман. Сен әлемдегі ең жақсы доссың. Жарайсың, балақай. Сен ғажайып зауыттың командасына жаңа дем бердің. Қаламызға тағы да көмек керек. Бәрі сусыз отыр. Бізге тез арада су жеткізудің амалын табу керек. Су жеткізу дейсің бе? Ия. Сайман, сен данышпансың. Ғажайып зауыт су тасушы көлік құрастырады. Су тіршіліктің қайнар көзі. Осындай жағдайға дайын болу үшін бізге су тасушы көлік қажет. Су тасушы көлікке бірнеше дөңгелек керек. Көп суды орнынан қозғалта алу үшін мықты қозғалтқышта қажет болады. Тұрғындар су тасушы көлікті бірден тану үшін, және ол тартымды көріну үшін, мен сырт келбетіне көз тартарлықтай пішін беріп, оны әдемі түске бояймын. Жоқ, достарым, барлық мақтау мен марапат Сайманға тиесілі болу керек. Себебі, сендерге көмектесу туралы бастаманы Сайман бастаған еді. Сайман жасасын! Алақай, мен Алюрдың барлық тұрғынына көмектестім! Жарайсың, Сайман. Басқаларға көмектесу арқылы өзімізде жақсы жаққа бет бұрамыз. Бірақ сен оңсызда бұл ұстанымды бойыңа сіңірген екенсің. Мүмкін бізге де түзеліп, басқаларға көмектесу керек шығар, а? Ей, сен не айтып тұрсың? Есіңде болсын, біз ешқашан ешкімге көмектеспейміз. Және бұл ісімізді қала тұрғындары бізді мойындап, сыйлай бастағанда ғана доғарамыз. Енді бәрін өзім қалғанда істеймін. Жақсы. Мені кешіріңізді сұрайым, бас екем. Мен үнемі бәрін білдіріп жүрем. Үнемі бәрін кер істейм. Жарайды, кеттік.
сенің бас екен, басқа жоспар ойластырат. Thank you.